Untuk yang ini Kak, ini alarm mundur segala macam kendaraan Kak, motor, mobil, truk ataupun kendaraan-kendaraan yang lain Kak. Bener-bener sangat cocok, 12 volt sampai 24 volt Kak. 3 nada Kak, alarm mundur. Langsung saja kita spill untuk suaranya Kak. Untuk nada pertama Kak, nada kedua, dan ini benar-benar sangat keren Kak, ada nada ketiga. Ada mobil mau mundur, hati-hati ya. Bener-bener sangat cocok.